daw siban sin Allah subhanahu wa ta'ala, daw siban si magtukbal kanila rizki, may na at mahapon. Sila yung pasanggo po si Niman. Lipaton pa yung napso nila, sa subanggop pa sila. Hanimat kakitaan nila, yung lugar ko na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Natumag na ha, kaligad nila, sumuot sila magpiparugaing alam. Nagdapo ninja sa dikawin nila, inyat tumabilang da, buhi sa amo siya ni amoy madaran pag naabitan na mong kaniyo mag-amal kita ni marayaw pasalan in kabutangan sin arwah na to iwan hal sin jasad na to di hadun niya di magsibo day nga pag-amal na to tungod pa jasad di kabin na to ang waktu tupot Allah Ta'ala magkaingat panghawang siya. Biya sinama siya nagkauna, Jasati Amir ibn Fuhaira, yangkat si mga malaikat, kita siniban niya. Daw singkayaban ng riwaya, kyubo si mga malaikat. Ala kulli hal, wala inikyabakan siniban niya, bang nakapakailin jasad niya. Kauni siya, biya sinaming kissa ya Abu Qudama, may bata-bata, jak wakap niya, imbaran niya, pisabilillah, di isab siya tayo maong singgumi sa kahawa sa ikubol hiwa sa singgumi sabab sin mustajab sin Allah Ta'ala yung pangayo na yung kabayaan niya bukunhat dugo nyawan niya inipagnapakan niya sambil jasad amo inikabiin kabayaan niya ikapagnapakas yung mga kahayop-hayupan ngayon na ito kata kiyaon sing katan mga ngaw sabi na tali niya dumatong ang kulong niya parang mahsyar namin nabubulak kay long yung jasad sa bawak dito na kita magkabantuhan diya na doon niya subay tawado pagpanaw pagpatibaba sa Allah subhanahu wa ta'ala ngayon siya ini may nakapinding na jasad niya taon waktu doon din jasad sa biyak da siya buhi biyak da siya buhi at biyak da siya sininawapat kahapon at tawahin doon bang siya kung danan si mahait gumawa din doon inijasad gatusan taon si mga nagkasabi kung danan si mahait kapalian siya gumawa din doon inasal-asal how po yung pungot himaba lamig kanin how po yung kuko umaba day siya how naktuwihad naon waktu inhamot sinja sa dikabin sambil humuha din ako busy how waktu bukunda mayo inhabutan niya how waktu sambil how waktu bukog sa binikabi bukog binikabi ini magdipindi na di nga ang malaibadan si Mujahid dipindi na ang malaibadan si Mujahid ikabin mo hukom ikaw di mo nakawakan yung jasad mo at tawain takin jasad mo ini parkala mo na iba sin Allah subhanahu wa ta'ala bangman muna in kita nasabi pisabilillah amatin muna important ikarwa tuyuan ka bangman tungod pabaranta madawhan ta in panagnaan isab darajat in mga magkasahid sa rayaw-rayaw isab masahid sa rayaw-rayaw niya amoy mapulak ka natin jasad iban bang aon sa sakatan ta sambil sa sakatan ta mapulak ka na amoy piyagkasa sin hadis hawak to na asabin Rasul sallallahu alaihi wasallam bang uno in sa afdal jihad isang bag niya an yu'kar jawaduk wa yu'raka damu suway lang niya ini maligad atau masumbay in sakatan mo waktu tumakura mo sakatan mo iwan masakit doon amatin sa rayaw-rayaw sabab sumaksya to at lawakir ini tungod pa jasa di kawintari tungod pa jasa di kawintari sa adal namin nasabot sin hadis aunda jasa duhaing suran sinyawata tupot Allah Ta'ala makaingat pagdaring tapos niya
Iban kahatyan ta waktu Jumat katuin nang kita masabi sumod na kita pa sa teruwaing amo yat tuin mag-mi'raj tawa umangkat kahadrat sin Allah subhanahu wa ta'ala magbunyog iwan si mga hurulain sambil lamuin dumagpak kita pa haw na imparagpakan amin darajat matubkan nang kabuhi si mga syuhada ini law si mga ulama muna siya kan Imam Qurtubi inagi niya sa tamarin ini papanaw sing kamataran ulama sa bunal tudlog yung kabuhi si mga syuhada inyan muhakkaka inna hayata syuhada muhakkaka wa annahum ahya'un fil jannati yurzaqun kama akhbara ta'ala sa bunal to ini yung papanaw mazhab si mga kamataran ulama dan Imam Qurtubi rahimahullah sa bunal tudlong na kabuhi si mga parang sabil inyan mattan kabuhi muhakkaka ibanin sila mattan tuod buhi halom sin surga awal rizki katay man natin Allah subhanahu wa ta'ala na sinamuhin baita sin Allah subhanahu wa ta'ala inda rabbihim yurzaqun namurak man lang niya amuin jasad nila namin kabin nila dunya ngayon yan tisali kabin na awas lang na maawon in pag bidda adarajat pag bidda adarajat kasi ini yung kaibanan in ruh nila fi jawfi tayrin akhdar yar'a fil jannah in ruh nila yara alam yung halaw babaunan sin manok gadong alam sin surga yara fil jannah ini pakai na din lupat niya maumuhan kalaram sin surga awas itong pamuy nagbuhi na sin ini harap niya pa kanadil fi dhillil arsh aulong niya kantang ni malansok bulawan at lambong sin aras ito siya tumapong aun kaibanan ala bariki nahrin bibabil jannah ayrad suba sin surga ayrad lawang sila pagkaturan sila riziki mo ay nataham na yung kaibanan yatiru ma'al malaika fis sama wa fil jannah naglunsor naglupad diba si mga malaika doon naghala haura na langit at tawalam sin surga hay tuyasya harap nila diyan harap na pagkain kuan way sila na magharap nila pagkain tambatan si mga mas ini ano ba limaya biakan Ja'far ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala an wa minhum man hum ala asirra fil jannah kama yati fi hadis in kaybanan na nanggalingkod gali-hali tas kantil alam sin surga atin niya ini magbidda in buutangan nila dahil nga pagbidda sin amal ibadat nila sambatan sin muallif lang niya innama tafawatat manazilu arwahihim litafawuti rutabi ikhlasihim ang kanalang nga nagbidda in manazil nila tawid darajat tawin kabutangan sin ruh nila sabi si magbidda in ikhlas nila at tawin amal ibadat nila at tawain iman at tawain ihsan amat tuin laung tagbidda